Silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyambĩĩsya mwako wa kĩsese kya volisi kya ward ya Seikũrũ kwa kĩmanza kya silingi milioni 23 kĩsionĩ kya Kamare, ungu wa walany'o wa Ngavana Julius Makau wa Malombe wa kũtumany'a mũuo mũvakanĩ wa Kitui na kaũnti mũtũi ya Tana River. Nĩ ĩseso ĩla yatwaiwe nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa Decentralized Unit Kitonga Saleh, ũla waweta kana isese ila itielye kwakwa katĩ wa ila nyanya ivanĩĩwe kwakwa ta syĩkwĩthĩwa siminũkĩlw'e. Lina. Silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyĩendee na kwaka isese sya volisi mũvakanĩ wa kaũnti ii na ĩla mũtũi ya Tana River. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene wa Decentralized Unit Kitonga Saleh, ũla ũneenie ũvingũa kwambĩĩsya kwa mwako wa kĩsese kya kwa Kamare nĩ wodinĩ ya Sekuru Mwingi ya ĩũlũ, na kĩla kĩũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 23. Vala nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ vekwĩthĩwa mĩradi ĩngĩ ĩtano, syĩvo nyũmba sya avungwa sya maovisaa ma ũsesei katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Ujenzi wa police station ya kwa Kamare Police Station. Hii ni mojawapo ya zile police station gavana wetu, His Excellency Julius Makau Malombe, anajenga ili kuimarisha usalama kati ya mpaka wetu na Tana River County, ambako kumekuwa na shida, na akaamua ajenge police station nane kila ward ambayo inapakana na Tana River County. Kwa hivyo leo tumeanzisha ujenzi wa hicho kituo. Tunafanya project sita hapa. Kĩsese kĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa ila nyanya ikwakwa mũvakanĩ ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũvungũlu wa mũuo ũla ũetawe nĩ ngusanĩsyo sya ndĩthya na kĩw'ũ katĩ wa aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali na aĩmi ma kaũnti ya Kitui. Hapa unapata, hapa ni mbali sana huduma ya security. Chunga police station iko karibu kilomita kama 5 hivi kutoka hapa. Karibu 10. So hii ni kama kuleta security karibu na wananchi ambaye wameweza kuwa wengi hapa. And kulingana na kuletwa hii station inaitwa Kamare, mimi mwenyewe in person nafurahi sana kwa sababu itakuwa karibu sana na park, because saa hii tuko 2 kilometers to the boundary ya Mwingi Reserve. Na huwa tulikuwa tunasumbuka sana kupeleka mabusu. Tukishika mabusu ndani ya Kora National Park ama Mwingi National Reserve, huwa tunapeleka mpaka Saikuru, which is 40 kilometers from here. Ũtee na ũsesei, kĩsese kĩĩ na kĩla kĩkwakwa vakuvĩ na Kora National Park nĩkĩũtetheesya kwaĩlangya ũtandĩthya o ũndũ ũmwe na ũkui. Kama vile Bwana CEO alipoguzia, ni kwamba tunafanya miradi sita hapa, hii project moja. Sisi, upande huu wetu wa Sekuru, tangu 64, tumeanza kusumbuliwa na Somali. Tuseme mashifta, walikuwa wanaitwa shifta wakati huo. Lakini nashukuru Doctor Malombe kwa maoni yake mazuri kwamba atuwekee hii police station. Ikiwa hapa, usalama utaimarishwa. Ikiwa hapa, hata ajira kwa watoto wetu itapatikana. Ikiwa hapa, pia hawa askari watakuwa wananunua bidhaa zetu pale sokoni. Kwa hivyo soko yangu ya Kamare itapanuka na biashara itaendelea. Ona ũu wĩ o vo, kĩsese kya volisi kya Katumba wodinĩ ya Nguni kĩyaĩsa kwakwa kumana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũleana na ĩtambya ĩĩ kwa kĩla mawetaa kĩsio kĩĩ ta kĩ kauntinĩ ya Tana River, vala yu serikali ya katĩ yaĩle kũtwaĩsya ĩseso ya ũtema mũvaka katĩ wa kaunti ii ilĩ wenda cut line, no kenda kũmina ngusanĩsyo ii. Ya survey ifanywe ionyeshe mpaka halisi uko wapi, ili upande wa Tana River uonyeshe mpaka na sisi tuonyeshe mpaka. Hiyo mpaka tutaiweka vizuri ili iwe clear, iwekwe kitu kama cut line. Tutafurahi, watu wa Tana River najua pia watajua kwao ni wapi, sisi tujue Kitui iko wapi. Na sisi wakati tunajenga hizi police station, hatuna lengo la kufukuza yeyote kutoka mahali popote. Kwa hivyo, national government ndio itasimamia hizi police stations. Na ni za National Police Service. Kwa hivyo, hakuna haja ya mtu yeyote kuogopa ama kusema askari ni wa Kitui ama ni wa Tana River. Askari ni wa Kenya Police Service. Wale watalinda usalama. Kuma kwa Kamare wodinĩ ya Sekuru Mwingi ya ĩũlũ, kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.